Uill, bha, nuair a bha mise òg, bha seann duine a' fuireach shìos taobh, Coinneach Siobaireach a chanadh iad ris. Bha e ainmeach às dèidh a mhàthar, feumaidh gun do bhàsaich athair nuair a bha e òg, 's e mar a bha iad an uair sin. Agus 's e bha e na ghnìomhaire ann am Borgh. Tha beàrn na dhà àite, Ruisgearraidh air a' cheann tuath, 's Borgh air a' cheann a deas. Ach gu 1900, cha robh ann am Borgh ach farm, fearann a bh' ann, you know, that small farm. Ach bha beagan dhaoine a' fuireach mun a' chladach, mar a bha an uair sin, cho faisg air a' chladach, cha robh talamh nas sine aca sin. 'S bha Borgh an uair sin aig fear a chanadh iad Dòmhnall MacCoinnich. Bha dà Dhòmhnall MacCoinnich an Uibhist, chan e fear MacGilleathaig idir a bh' ann ach fear a bh' ann ann an 18 so and so. Agus 's e Coinneach Siobaireach seo, 's e an gnothaiche a bh' aige, manager, tuig. Agus bha cù aige a bha uabhasach math air caoraich 's air rud sam bith, 's e Clyde an t-ainm a bh' air. Bha e dìreach uabhasach glic, nuair a dh'iarradh e air a' chù sin a dhol a dh'iarraidh, chuala mise fhèin ag innse sin, chionn bha sinne nar clann bheag a' dol a thaigh Choinnich, 's e, bha sealltainn air stiùireadh mo mhàthar is m' athair aig muigh aig buain 's aig arbhar 's aig gnothaichean den t-seòrsa sin. Agus seòrsa duine a bh' ann, duine uabhasach laghach a bh' ann. Ach 's e duine uabhasach sgileil a bh' ann. 'S e vet a bha beò an uair sin. Nam biodh càil ceàrr air beathach, 's e Coinneach Siobaireach a bhiodh a' timcheall. Cha do dh'ionnsaich e na càil. Bha feusag air sìos gu bhonn na briogais aige an sin, cha do shèimh e riamh. Bha e ga triomaich, cha do shèimh e riamh. Agus bha e ag ràdh riumsa gun robh an cù a bha sin aige, nuair a chanadh e ris a' chù, thalla a dh'iarraidh nan eun, leithid seo a bheathaichean, thigeadh an cù gan iarraidh, 's bheireadh e aige iad 's a h-uile càil. Ach co-dhiù, dh'fhalbh e a-nis a Ghlaschu le caoraich. Cha chuala mise riamh duine às an seo a' dol a Ghlaschu le caoraich, ach dh'fhalbh e le caoraich a Ghlaschu. Uill, anns an latha a bha sin, dh'fheumadh tu, m' obair mhòr a bha sin, dh'fheumadh tu na caoraich a chur ann an eathar. Bha sin a' dol nuair a bha mise òg, mus tàinig càr-fearainn no rud. Dh'fheumadh tu gur tarsainn, dh'fheumadh tu an uair sin coiseachd gu Loch nam Madadh. Agus bha an uair sin bàta Loch nam Madadh anns an latha a bha sin, 's e Dùn Àra Castle a bh' orra. Chan eil fhios agamsa dè an ùine gu eadar Loch nam Madadh agus Glaschu, tha mi cinnteach gun robh i a' tadhal ann an na h-eileanan eile, Canaigh agus Rùm is sin. Ach co-dhiù, 's nuair a thigeadh e a Ghlaschu, tha mi cinnteach gum feumadh an dràibhear leis a' chù sin far am biodh an tail. Cha robh horse boxes no transport boxes no rudan anns an latha sin ann. Ach bha e ag innse co-dhiù gun do ghabh e, gun do dheach e a hotel, 's gun do ghabh e cus deoch. Dòcha nach do ghabh e cus, cinnteach gun robh pàigheadh san taca 's e duine bochd. Ach nuair a thàinig e a-mach, 's dòcha nach robh e chun cù, nach tigeadh an cù a-staigh dhan hotel ann, cha tuirt e cò mar sin. Ach nuair a thàinig e a-mach, cha robh sgeul air a' chù. Uill, cha robh esan eòlach an Glaschu, 's cha mhòr sin a bha an cù eòlach an Glaschu. Agus thàinig e dhachaigh. Bha e dìreach a' fuireach, cha robh e a' dol a dh'fhaighinn tàs, ach chaidh e a dhèanamh suas na thaigh geal, anyway. Agus bha e uabhasach duilich feadh an àite mun a' chù, chionn bha cù ainmeil a bh' ann. 'S uill, bha e ag ràdh, chan fhaic sinn cù gu bràth. Ach an oidhche a bha seo, bha e ag ràdh, ann am madainn tràth, bha e sa leabaidh. 'S bha e a' fuireach còmhla ri a mhàthair, Siobaireach a chanadh iad i, Siobaireach NicCoinnich. Agus anns an latha a bha sin, cha robh na dorsan ach dìreach gan dùnadh ach snèic, chuir sinn gan dùnadh snèic, dòcha nach fhaca sibhse riamh, bha sreang a' dol air an doras, 's bha thu a' tarraing rud, chì thu ann an Sasainn na taighean sin fhathast, seòrsa dhen sin. 'S bha an uair sin, bha iad a' falbh a dh'àite, bha seinn taobh a-muigh an dorais. Seinn a bh' aige, chuireadh tu air tarraing no rudeigin is that's it. Agus chuala a mhàthair clagairich aig an doras. 'S thuirt i ri Coinneach, uill, ma tha Clyde beò, 's e Clyde a th' aig an doras. Agus thuirt Coinneach, och, chan e, cha robh, chan e, ghabh sin a bhith. Ach co-dhiù, thuirt i ris, uill, èirich, co-dhiù, 's coimhead, 's nuair a dh'èirich e, bha Clyde aig an doras. Uill, leis mar a bha an stòiridh a' dol, thàinig an cù sìos chun an Dùn Àra Castle, bha e aig cidhe bàta ann an Glaschu, agus bha criù ga chur air tìr, 's agad, bha iad nach, cha robh fhios aca dè seòrsa cù, stray collie a bh' ann, cù dubh is geal. 'S mar a thuirt an sgiobair riutha, fàgaibh e, leigibh ris a' chù dìreach an sin. 'S dh'fhalbh iad, 's bha iad a' tadhal na h-eileanan 's an cù an-àirde, bha e a' coimhead a-mach 's leig e sìos, a h-uile, gu dè ràinig iad Loch nam Madadh. 'S nuair a ràinig iad Loch nam Madadh, leum e a-mach às a sin. Choisich e a-nuas chun a' chaolais an seo. Bha eathar an sin a' ceòl a choreigin, bha fear leis an canadh iad Tormod Saighdear. Chanadh iad Sìth Seanair Isa MacPhilip. 'S e bha a' ruith na mills an uair sin. Agus leum an cù a-staigh dhan a' gheòla sin, dhan fhithir bheag a bh' aige. Dìreach call an aon far a bheil an gàrr-phearraidh an-diugh. Anyway, agus thàinig e tarsainn, thàinig e dhachaigh. Thàinig e mar a thachair dhan a' chù. Lived happily ever after. Agus 's e an fhìrinn a tha sin a-nis, dh'aithnich na daoine Beàrnaraigh, chunnaic an cù sin an cupard, bha e eòlach air a' chù. Bha rud eile ann mu dheidhinn cuideachd, dh'fhàsadh e rud sam bith. Bha Coinneach ag ràdh gun robh e latha a' rùsgadh caora, b' fhada gun a, barrachd an seo. 'S agad, rùsg a' chaora, is chuir e rùsg na caorach an dara taobh an sin, gus an tig e ga iarraidh a-rithist. Bha boireannach air choreigin a' dol seachad. Agus chunnaic i rùsg, well, choisich i suas chun an rùsg, ach bha an cù aig an rùsg. 'S an uair sin, san latha sin, sgiortaichean fada na boireannaich, 's cha robh slacks no càil a' dol. 'S fhuair an cù grèim air an sgiort. 'S nuair a thill Coinneach, bha an cù an sin, boireannach aige, boireannach bochd, Coinneach air a chaidh craicte, cha bhean i gluasad, grèim aig a' chù. Chùm e boireannach an sin, chan fhaca e goid no càil a bha air an rùsg, ach dìreach bha e iongnadh, 's dòcha gun robh e gur e caora a bha marbh no rudeigin a bh' ann. Chan fhaca cù Choinnich Shibleach, 's e Clyde an t-ainm a bh' air.